Inilah tag di hari pertama untuk Ambo Nai Anak Jalanan episode 15, oke. Roll, kamera, action.